tra dal yn dysgu sut i caru hefyd noed. Dechrau sôn am magu, tagu, brasu yn chymig heb roi cynnig i pawb potensial heb sôn i mental. Sbia chi'r mental. Magu i fabwysiadu, tagu am y pwy sy'n nadur gallu weld lle eich gwell a ddaflu'n bech ni dachu bob yn cech a bach sastu arna ni fel rhyw arthu sy'n mwyn gwybod pryd mae'r dyddodd i bryd yng nghyd i'w hyn eich am bod o'n cael hyn mae'r dyddiau mod yn mynd yn hyn a hyn iddo ni a iddo fo mae amser yn mynd â ni gyd am dros o am y tro dwi'n isio signo dan ar hywel dynion domno dadansoddol yn y fro crynhoad eglur dadansoddiad esboniad i ddidymur diffyg rhyddad yn eistad meddyliol adlewyrchiad go atuniol yn bwnsio off y walhog for nôl i grafang aduniol ond coch fydd cras heb effaith cynnas y bas yn cadw ni yn saff rhag yr aff sy'n bygwth ein gyddfa cyn hir fydd yn bygwth ein gyrfa Byw mewn cymdeithas sy'n nefyd teimlo fatha ceithwas i cyfryng a cymdeithasol LOL Consensus yn deithau dwi fod i fod yn ddoniol well i mi licio, cyd yn ffurfio mwyn gyteimlo fatha rhan o'r clic Yo, haha Yo, sydd yn ironic fyny lefel plastic ar cortyn tha Edward Norton yn Fight Club y menydd wedi hollti rope a dope swing connecting make-up hug wedyn crogi Tyler Durden dwi'n ffwc o burden ar y cook ac y chemist cys dwi'n caemist yn allan am help meddyliol mae'r meddaled ar y mysau mae rai bod o'n ffisegol caeth i shit dros y counter i counter actor ffordd dwi'n meddwl na maeth ydi likes a shit fath o spike trwy a croen a hit orgasm i lenw'r chasm yn fy hynna'n werth achos dwi wedi gwastraff yn y barn yn hi chystari chi'n dod ar y sgrin atgoffa fi o fod yn pipe dream do'n i methu gafal fatha laser beam o shit dwi di gadael yn hun i lawr well i mi newid chi yn clawr oherwydd mae hi wedi bod yn tua hanner awr ys y flash coch Pavlov dog yn driblo ar y cloch notification, salivation salvation, dim sanitation mae pawb llawn ymgarthiad dwi'n yn cael cyfion hagsidro hyn a laddiad mwyn gael bach o syniad o pwy sy'n dweud y ta wrth y medd pwy sy'n just ysgwennu cwsg mewn hedd ar Facebook ffrindiau ffwc jump ar y bandwag yn eitha Kevin Tug mae hon dim mewn cyfnod lle mae pobl yn cofnodi gyn gymaint ag i ceiad dwi isio mynd i'r ceiad adeiladu bunker 2 fus at y byd a cau y ffocin ceiad Mwya dwi'n gwrando, mwya dwi'n sylwi gymaint mae pobl yn fy nychru ni a sgennau'm amser i'r sawl sy'n gwybod llai ond y gweiddi arnau Edi farha na dwi'n am Edi farhau am y ffaith fod ym mhen i ddim ar gau dwi am barhau i ddilyn effeithiau lleisio barn yn ebyn y sawl sy'n datgan bod yn gwybod bob dim ond yn gwybod dim byd dwi eisiau gwybod pryd mae pobl am gallio, llacio ac ymlacio i beat y trihwr doeth cos fi di boi ma a fod i brochwel pan da ni o gwmpas dos na mochel na nillai guddiad Jack the Tripper yn rapio i'r curiad efo bwriad a pwrpas achosi ffracas a naddas atgas bras a digymwynas Berig bywyd efo mic a laptop popio off ar y sîn gwthio'r ffin yn ein cynefin efo chwerthin a'r gwirionedd Trihwr doeth sy'n rheoli'r donfedd